Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ҳазыхиоуп иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 2024 шықәсазы Пицунда асасааирҭа комплекс «Москва Резорт» аргылара нап аркхоит, иара хышықәса ирылагӡаны иргылахоит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла арҿиаратә еицлабра аихшьаалақәа ҟанаҵеит, ачымазара аҿагылараҿы иреиӷьыз аусумҭақәа алкаан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аилак анапхгара рԥылара. Уи иалахәын ауниверситет аҿы аҵара зҵоу Аԥсныҟа ихынҳәыз астудентцәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҩаԥхьа «Уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа мҩаԥнагеит. Ԥхынҷкәын 27 рзы аминистрцәа реилазаара акрызҵазкуа атуристтә проект рыдгалан. Уи аҽаладырхәит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, иара убас Жәлар реизара адепутатцәа. Урыстәылатәи аделегациа анапхгара азиуан апроект аинвестор Александр Ткачев. Ажәабжь иацлҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Асасааирҭатә комплекс «Москва Резорт» ргылахоит Пицунда, уи иаҵанакуеит 45 гектар адгьыл. Аинвестициа ахәԥса 20 миллиард аԥара шьақәнаргылоит. Апроект аинвестор Александр Ткачев иқәгылараҿы иҳәеит, иахьа Аԥсны зҽазыԥсахыз шырацәоу. И не только Абхазия, но и столичный город Сухум меняется к лучшему. Меняются улицы, меняются фасады домов, парки, набережная, много реконструкций, много нового строительства. Я видел ту Абхазию, безусловно, и, наверное, немногие российские политики, в общем-то, помнят то время. Вот, и, конечно, это было тяжелейшее время, период. Инвестор идет туда, где его ждут, где создаются условия привлекательные по экономическому развитию, по объему инвестиций и по уровню неблагоустроенности, там, разрухи, которая, собственно, была в послевоенное время здесь и в свое время после развала Югославии, большой Югославии. Это Черногория. Прошло там 10-15 лет, мы видим, вот Черногория, конечно, это уже совершенно другая страна с отелями уровня, так сказать, мирового. И, конечно, поднимается, исходя из этого, и уровень бюджетной обеспеченности, и, конечно, уровень жизни. Аинвестициатә проект аиҿкаара нап аркхоит 2024 шықәсазы. Александр Ткачев инарҭбааны далацәажәеит апроект ахаҭа аиҿкаашьа. Одновременно работающих на строительстве в течение 3 лет это будет порядка 1500 рабочих. Гостиница чуть более 700 мест. И рядом будет построен также, так сказать, апартаменты на 1000 мест. Объем налогов в течение 10 лет будет порядка 5 миллиардов рублей. Только туристический оборот порядка 150 тысяч человек в год. То есть это, конечно, прибавит совершенно серьезный объем туристов. Я считаю, что Абхазия в советское время это был, может быть, самый топ-уровень, самый высокий уровень для самых дорогих отдыхающих, которые оставляли здесь большие деньги. И на эти деньги формировались бюджеты всех уровней, и в целом федеральный бюджет вашей страны. Надо, мне кажется, возвращать вот этот тренд и имя Абхазии на туристическом рынке для того, чтобы создавать такие проекты, где создавать четырех-пятизвездочные отели, куда бы приезжали, в общем-то, туристы и оставляли здесь деньги, и только экономика страны от этого только получала пользу и, конечно, как плюс рабочие места. Ацҭарчқәа, аҵиаақәа, аномерқәа, акрыфарҭақәа ракәзар, all inclusive ҳәа изышьҭоу жәларбжьаратәи акрыфаратә концепциа инақәыршәаны еиҿкаахоит ҳәа азгәарҭон апроект аиҿкааҩцәа. «Москва Резорт» аус адырулон Европатәи архитекторцәа. Италиатәи архитектор Рокко Валентин онлайнла апроект рыдигалеит. Сочи парк аргылаҩ Александр Саурин иқәгылараҿы иҳәеит, аргыларатә ус аҿы аԥышәа шрымоу, убри азы апроект қәҿиарала ишынагӡахо азы гәыҩбара инаҭом. Поэтому опыт реализации этих проектов и по скорости, и по инфраструктуре, и по объему у нас есть. И мы делаем их на международном уровне. Второй вопрос. А сделали мы с вами уже хоть что-то для того, чтобы этот проект продвинулся? И здесь вот Александр Николаевич подчеркнул, и я отдельно хочу поблагодарить представителей правительства Абхазии, идеологии, тот объем усилий, который предпринимается для того, чтобы создать инвесторам наиболее привлекательные условия для входа в Абхазию, которые сейчас это порождается в два программных документа и соглашение об особом режиме инвестиционной деятельности на территории Республики Абхазия, и важнейшая программа, которая реализуется под руководством президента, говорит о гармонизации отношений, правовых отношений между Россией и Абхазией. Это те два фактора, те два фундамента, которые уже строятся. И если мы их построим, уверяю вас, это вопрос не наш, это вопрос инвестиционного базы и фундамента, который будет создан в Республике Абхазия. Ну и третий фактор. Мы должны отчетливо осознавать, что, не завершив эти проекты, не доведя их до конца, мы не сможем ни финансово, ни инфраструктурно, ни экономически обосновать реализацию здесь крупных масштабных проектов. Это большущая работа, и синхронизировать ее сейчас на всех этапах — это важнейшая задача для нас всех. Анаҩсан дықәгылеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, иара дадгылеит апроект, иара убасгьы иазгәеиҭеит ареспублика аекономика аҿиараҿы ас еиԥш иҟоу апроектқәа шхымԥадатәиу. Интерес граждан Абхазии развивать свою страну, развивать экономику страны. Надо сесть в очередной раз и подумать, на какой базе, на чем, на каких принципах. Мы сегодня находимся в той стадии, когда надо защищать не сами инвестиции, а приходится защищать в полемике саму идею инвестиций. Вот в чем проблема. Так вот, правительство Абхазии говорило, говорит и будет говорить: без серьезных инвестиций нам самостоятельно сдвинуть с этой точки абхазскую экономику невозможно. Надо будет думать о том, где взять 300 миллионов ежемесячно на выплату пенсий нашим гражданам, где взять пенсионному фонду в год миллиард с лишним на выплату абхазских пенсий и пособий и многое другое. Это взять из безвоздушного пространства невозможно. Это может сделать инвестор, который согласится на наши условия, и мы согласимся на его условия. Я бы очень хотел, чтобы следующий проект аналогичный звучал на территории Восточной Абхазии. В Восточной Абхазии не менее красивые места, не менее привлекательное море, не менее красивые горы. Вот такое абхазское вам пожелание сразу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аинвестициатә проект Аԥсны ишеиҿкаау раԥхьаӡа акәны. Александр Николаевич, мы пригласили руководителей правоохранительных органов. Они плохо знакомы с этой темой. Я хотел, чтобы коллеги в погонах прониклись всей серьезностью и необходимостью реализации данного проекта. Абсолютно убежден в том, что на всех этапах реализации данного проекта будет обеспечена безопасность всех участников. Правила, которые будут выработаны, они будут для вас неизменны. Большинство наших граждан такие подходы разделяют и поддерживают. Есть определенное количество людей, которые с чем-то не согласны, они тоже имеют право на высказывание своей точки зрения. Мы абсолютно убеждены в том, что делаем то, что необходимо и актуально. Поэтому я хотел бы всех поблагодарить и пожелать нам успехов в канун Нового года. Асасааирҭатә комплекс «Москва Резорт» нап аркхоит 2010 шықәсазы, иара хышықәса ирылагӡаны иргылахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгеиа Республика ԥасатәи ахада Хазрет Совмен Аԥсны ҳамҭас 50 миллион мааҭ аиҭеит. Хазрет Совмен Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи иареи ҭелла реицәажәара ашьҭахь ацхыраара аҟаҵара иӡбеит. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа ахиҳәааит иҟаиҵо адгылареи ацхыраареи рзы. Аԥсны жәлар рзы шәара иҟашәҵо ахәашьара уадаҩуп, даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҳәеит атәыла ахада. Хазрет Совмени Аслан Бжьаниеи акоронавирус ҿкы ачымазара алаҵәара инамаданы иҟоу аҭагылазаашьеи иара убас егьырҭ азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Хазрет Совмен хынтәуп ҳреспублика ацхыраара аиҭоижьҭеи. Аслан Бжьаниеи Хазрет Совмени иааиуа ашықәс ҿыц азы адныҳәаларақәа еимырдеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ковид чымазара ҳаиааиуеит захьӡу арҿиаратә еицлабра ашықәсазтәи аихшьаалақәа ҟанаҵеит. Ачымазара ҿкы аҿагылараҿы иреиӷьыз аусумҭақәа алкаан. Ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагаз ацеремониа иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, Жәлар Реизара адепутат Алхас Џьынџьал. Аиԥылара аартуа ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг дазааҭгылеит иалкаахаз ажурналистцәа рпрофессионализм ҳаракы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ажурналистцәа русуразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Ажурналистцәа реидгыла иҟанаҵаз аихшьаалақәа рыла ателехәаԥшра аноминациаҿы актәи аҭыԥқәа ранашьан аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа Сариа Кәарцхиаԥҳаи Гәыгәыца Ҩарданԥҳаи. Аҩбатәи апремиа иаԥсахеит ателекомпаниа Абаза аинформациа аҟәша аусзуҩцәа. Аинформациатә маҵзура аноминациаҿы актәи аҭыԥ ланаршьеит Спутник Аԥсны акорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа, аҩбатәи аҭыԥ Аԥсны Пресс акорреспондент Дамеик Асланӡиа. Аиааира згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥара ҳамҭақәеи ранаршьеит. 2010 шықәса рзы апрель мзазы ҳҳәынҭқарраҿы ачымазара ҿкы инадҳәаланы ирылаҳәаз аамҭа ҷыда уи аинформациала ажәлар ацхыраара рыҭара, ахымҩаԥгашьа, ахыхьчара, аҽыхәшәтәра, убарҭ азҵаарақәа ирыдҳәалоу зегьы рҟны акырӡа аҵанакуан ажәа иаша, аинформациа иаша ианаамҭоу ахәаԥшыҩ иҿынӡа, аԥхьаҩ иҿынӡа анагара. Сгәы иаанагоит, иахьа ҳаиԥылара иалахәу изныкымкәан иазгәарҭап ҳәа, сара хаҭала, Аԥсны ауаҩытәыҩса иаҳасабала, журналистк иаҳасабала, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ламысла аџьабаа зызбаз, ҳзанааҭ аҩнуҵаҟа иҟаз ауаа. Аԥсны ахаҭарнакс Германиа иҟоу Хьыбла Амҷԥҳа лаԥҵамҭақәа ааба Германиа акомпозиторцәа рхеилак ашықәсан иреиӷьу ҳәа иалыркааит. Хьыбла Амҷԥҳа лусура хада инаваргыланы лара Берлинтәи ауниверситетқәа руак аҿы алекциақәа дрыԥхьоит. 2014 шықәса рзы амузыка аԥҵара далагеит. 2017 шықәса рзы Германиа акомпозиторцәа рхеилак даларҵеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟоу аделегациа Донбасс иҟоуп. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа Донецки Лугански республикақәа рҟны аиқәырхаҩцәа рымш аҳаҭыр азы имҩаԥгахо аусмҩаԥгатәқәа ирылахәхоит. Иара убас уаҟа агәыҳалалра акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа аҳамҭақәа рызшахоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аԥсадгьыл ахархынҳәразы аилак анапхгара рԥылара. Уи убасгьы иалахәын аҵараиурҭа аҟны аҵара зҵоз аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз астудентцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәармиа иазгәеиҭеит, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәра ҳмилаҭ реизырҳараҿы, ҳбызшәа амырӡраҿы аҵак ҷыда шамоу. Аԥсуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра аус рнапы алакуп аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратәи еилакы анапхгара. Ҳа ҳганахьала еиҳаракгьы аҭакԥхықәра еиҳауп, ҳа ҳнапаҿы иҟазароуп, ҳара иҳалшо ала, уахынлагьы ҽынлагьы ҳрывагыло имҩаԥаҳгароуп. Уи иҟаҳҵоит, атәыла ҳарбгоит ҳәа уажәы исызҳәом, аха хымԥада аӡәык-ҩыџьак аӡә игәамԥхакәа дцар, уи раԥхьа изыхҟьо ҳара ҳусуроуп. Ҳара имҩаԥаҳамгаз усуп. Иахьа Аԥсны инхо Ҭырқәтәылантәи иааз Низам Хапат ари ауниверситет аҟны аҵара иҵон. Абри арепатриациа афонд иамоу амч, аиаша ҳҳәозар, иахьубраанӡа ҳхы иаҳмырхәаӡеит абри ахәыҷқәа аагара, ауниверситет аҵара, убарҭ ршьапы рықәыргылара аганахьала. Убри хадоуп ҳәа исҳәаӡом. Абри иахьатәи аус шауа арепатриациа, иаха хымԥада сара уажәы, Вадим Николаевич, уара узыҳәан, ишԥарҳәо, исҳәар сҭахӡам, аха уаанӡа иҟаз даараӡа ахақәа ҟарҵеит. Иаха сара даараӡа сеигәырӷьон, иаха убри ауниверситети Аԥсуа ҳәынҭқарра университети репатриациа шәеидгыланы аус ахьыжәуа. Иахьазы ауниверситет аҿы аҵара рҵоит зыԥсадгьыл ахьы ихынҳәыз ҳџьынџьуаа аҿар быжьҩык, дара рзы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аԥсуа бызшәа иаҿуп иахьа, уаҵәы азыҳәаны ҳгәы иҭоуп аурыс бызшәагьы алаҳгалар, аха макьана азыҳәан аԥсшәа хәыҷык ирдыруа иҟалар, ицәажәаратәы анаҩс, ус иацырҵаратәы аурыс бызшәа аганахьала. Изхысҳәаауаз, зегьы рганахь абра аҵара аганахьала проблемас иҟоу зегьы ҳара иҳаӡбон. Олег Алексеевич иҳәеит, иҟоу зегьы апроблема ҳа ҳаҩнуҵҟа ҳа иҳаӡбон. Ҳџьынџьуаа аҵара ддырҵоит аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Иахьа апрактика ҳауит, нас, абызшәа рҵара иаҭаху азнеишьақәа, иахьатәи, нас, адунеи атәылақәа рҿы ишыддырҵо еиԥш, ргәы хмыршәакәа, ргәы заҳаҵаҳаҵо. Убри, насгьы изладҳарҵо ҳамоуп Анцәа иҟынтәи. Иҳамоуп уажәтәи аетап, алагарҭатәи аетап изладҳарҵо. Анаҩс уи ҳаналгалак, ҩымз рышьҭахь изладҳарҵо даҽа шәҟәыкгьы ҳамоуп. Урҭ ашәҟәқәа зегьы рнапаҿы иҟоуп иахьа, аус аларуеит. Иахьазы ауниверситет аҿы аҵара зҵо зегьыҵәҟьа аԥсшәа рыздырӡом, аха аҵара иаҿуп. Гагра сыҩит, аха аибашьра ашьҭахь Ҭырқәтәыла ҳацеит. Саб Инегел деиуоуп, аибашьра аамҭа ара даан деибашьуан. Сангьы Гәдоуҭа деиуоуп, дқаԥоуп. Бзиала аԥсшәала еилыскааит, аха ацәажәара апроблем сымоуп. Ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа игәалаиршәеит, раԥхьаӡа акәны ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл иаҭаауа ианалагаз аамҭа инаркны ари аус аҟны ԥсахрақәас иҟалаз ртәы. Сизгәалашәоит, шаҟантә ҳцахьаиз Ҭырқәтәыла. Шаҟантә арахь иаахьаиз еиуеиԥшым аделегациақәа. Ацәажәара маҷӡамызт, аха ихадоу аус, аҿар абра иааганы идҳарҵар, дара рзанааҭ иалырхуа. Усҟаноуп дара аԥсуара азыҳәан ажәа иахьнеилакгьы, аус ахьрулакгьы, зегь дара роуп иаԥсацәахоит. Уа иҟоу уажәы ҳашьцәа иаԥсацәаӡам сҳәаӡом, аха усгьы аамҭа иатәы ҟанаҵоит. Аамҭа хәыҷык ауаҩы даҽакала дхәыцыр ҟалоит, даҽакала ихы мҩаԥигар ҟалоит. Сара бзиаӡаны исгәалашәоит, Омар Бегәуа, ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәан ахьӡ анихаҳҵа, абас игәыдкыланы адиплом шаҟа дҵәыуаз. Игәаҟынӡа инеит абри, ушьҭа сыԥсыргьы агәра згоит Аԥсны акагьы ахьуам ҳәан, абас дцәажәеит. Алеко Гәарамиа ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы ирыдиныҳәалеит. Иара убасгьы ауниверситет анапхгара рыхьӡала араҟа аҵара зҵо зыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәыз аԥаратә ҳамҭа рырҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵеицәа фырхацәа, абас ахьӡуп иҭыҵыз аҵарауаҩ қәыԥш Фарид Кобахьиа ишәҟәы. Уи аӡыргара мҩаԥысит Платон Семион-иԥа Шьахрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ашәҟәы аӡыргара иазкыз аиԥылара иалагаанӡа уи иалахәыз зегьы ақыҭаҿы Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи аԥсуа-қырҭуатәи еибашьреи раан иҭахаз рыхьӡала игылоу акомплекс аҿы ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ашәҟәы Аԥсны аҵеицәа афырхацәа захьӡу аӡыргара рхы аладырхәит иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара. Иқәгылоз ирҳәон иаҳхысыз аибашьра аан Лыхаа рҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵара хашҭра шақәым. Урҭ ашықәсқәа рзы аибашьра адәаҟны иҭахеит 107-ҩык аҵеицәа. Лыхаа ихы иарбан архәҭазаалакгьы хабалагьы иалахәын. Урҭ ишаҟа уаацәан. Урҭ ажәҩан иалан аԥрон, амшын ихын. Арҭ зегь реидкылара, реиқәыршәара даара иуадаҩыз усын. Аха убри аус дазгеит иахьа ҳаҷкәын. Абыргцәа раион роума, Лыхаа роума, рыхьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит Фарид. Ари ҭоурыхуп, ари ааӡагоуп, ари ԥхьацагоуп, ари хьаартәагоуп. Анацәа иахьа абри аҩыза зымбаз, зыԥсҭазаара иалҵыз даара ирацәоуп. Аха абра иааиз иахьа, абра итәоу, илаӷырӡышо раԥхьа иргыланы ишәыдысныҳәалоит иааираны иҟоу ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алшара дуқәа. Аус анеиҿышәкаауа, ари аҩыза аҭоурых агәаҟра акәымкәа, ажәлар абзиара аҵыхәала, ҭоурыхла иҵегь-иҵегь илахҿыхӡоу иахьа ҳабжа ҵәыуоит, ҳабжа ччоит, абас иҟоуп. Абри аҭоурых еизанхааит, ҽаанбзиала ҳәа азин сышәҭозар араион ахадара ахьӡала, Лыхнаа мацара акәым, ҳаԥсуа жәлар иаӡәыкны, аӡәи-аӡәи ҳаизӷыӷуа акәымкәа, пату неиқәҵаны, иҳаҩсыз абри ашықәс ҳазҭало ҽаанбзиала ҳәа аҳәара ду хьаа шәымамкәа, абзиара шәыманы шәахьӡар. Ашәҟәы автор Фарид Кобахьиа иҳәеит, аматериал аизгараҿы ақыҭа школқәа рҵаҩцәеи ҳарҵаҩцәеи ацхыраара ширҭаз, уи шабзоурахаз иара аҭыҵрагьы. Сара сзыҳәан ҭакԥхықәра дуун, исзынагӡарымашь сара ари аҩыза ашәҟәы ахыркәшара? Избан акәзар, иҭесҳәоит, ҭоурыхла иҭбаау иҵаулоу Лыхны, Лыхны аҵеицәа афырхацәа реибашьра амҩа ус имариаӡам аҭҵаара. Ҳара иахьа иҳамоу архив, аҳәынҭқарратә архив, арратә архив излаҳәо ала, 1400-ҩы инархыҳәҳәо Лыхнаа рыҷкәынцәа абџьар иаҵагылеит. Лыхнаа рҵеицәа аӷа иԥылеит ҭоуба уны, Аԥсны ахақәиҭра мамзар аӷа иҭархара. Убыс иагьыҟарҵеит Лыхны аҵеицәа, инарыгӡеит дара рҭоуба. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз зегьы ашәҟәқәа ҳамҭас ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ацхыраара аԥшааратә гәыԥ аусзуҩцәа апиротехника ахьырҭиуа адәқьанқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Аҟәа аџьармыкьа хада адәқьанқәеи аиааира ашҭеи рҿы аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо еилыркааит. Агәаҭара аԥшааратә гәыԥ аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аџьармыкьа хадаҿы иҟоу апиротехника ахьырҭиуа адәқьан аҿы аилагарақәа алкаан. Апиротехника аҵәахреи аҭиреи уи ахархәареи ртәы зҳәоз акы дҩыла ҳәа акгьы кнаҳамызт. Амцарцәага маҭәарқәа ыҟаӡамызт. Иҟаҵаз алкаақәа рыла апротоколқәа шьақәыргылан. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарра еилаки ҳтәыла аспорт афедерациақәа рнапхгаҩцәеи злахәыз аилатәара мҩаԥигеит. Аиԥылараҿы ашықәс иалагӡаны имҩаԥысыз аспорт усмҩаԥгатәқәа рыхҳәаа ҟарҵеит аспорт еилакқәа рхадацәа. Иара убасгьы аилатәара далахәын аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Аԥсны аспорт хылаԥшра азҭо аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа дазааҭгылеит иҳаҩсуа ашықәсазы ачымазара аҿкы иахҟьаны аԥкырақәа шалагылаз. Убри азы иазԥхьагәаҭан ирымаз аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҳарак реиҿкаара залыршамхеит. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ҳазҭоу ашықәсазы иналукааша хҭысны ишыҟалаз, ашьапылампыл асраҟны иҿыцу атехнологиа ахархәара иабзоураны ишиашоу ицо аефир ала идырбаз амаҷқәа. Егьырахь араионқәа аҟны нас иҵегь еиӷьзар, хымԥада иаҳҭахын, иара мрагыларахьтәи аганахь иаҳа ауадаҩрақәа зегь рыла ишыҟоу алагьы убри аспорт аганахьгьы иаҳа нас иҟоуп. Очамчыра ақалақь аҟны аспортшкол ыҟоуп, аиԥыларақәа, иара имҩаԥыргақәагьы иаҳа иҟазар ақыҭақәа аҟны иаҳа хәыҷык иԥсышоуп, избанзар, нас аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аспортзалқәа ыҟаӡам, иара астадионқәа ахьыҟамгьы хырҟьаны нас имаҷу имҩаԥгақәо ауп. Уи анаҩсангьы нас иара конный спорт аҽыҩра аганахьалагьы ақыҭақәа ахысҳарақәа ахьыҟоу ауп. Иахьагьы ус иаҟаз зегьы дароуп, нас имҩаԥыжәгақәаз рацәоуп, иааишәҵақәаз ԥсыхәа ахьынӡамаз имҩаԥыжәгеит. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз 2021 шықәсазы ҳаспортсменцәа Аԥсни уи анҭыҵи иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы дазааҭгылеит. Хықәкыла абокс зхы иақәиҭу ақәԥара, аҽыбӷаҟазаратә спорт. Ашьапылампыл акәзар, акыр шықәса Аԥснытәи акоманда алшара рымамызт Урыстәыла жәларбжьаратәи атурнирқәа рхалархәра. Сынтәа амилаҭтә шьапылампылтә лигеи Шәачатәи ачемпионати рыҟны иқәгылеит Аԥснытәи акоманда. Цхыраарак аҳасабала иаҳхысуа ашықәсазы аспорттә еилакы 46 миллион мааҭ арҭеит. Это люди, друзья мои, братья мои, которые находились на территории России или на территории Абхазии, которые помогали очень сильно и спорту, и молодёжи, и республике в целом. Сейчас мы, на данный момент, нам осталось в Цандрыпши закончить, постелить только поле, остальные все работы проделаны. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу ашықәсазы ашьапылампылтә хәмаррақәа мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥысыз. Еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа акомандақәа рыбжьара ҳтәыла аҩнуҵаҟа имҩаԥган Аԥсны ачемпионатқәеи Ахраҿеи аԥхьахә агареи аиҩызаратә еиԥыларақәеи уҳәа 900 инарзынаԥшуа аматчқәа. Иааидкыланы ҳтәылаҿы ашьапылампыл рҽазыҟарҵоит 1500-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Аиԥылараҿы абри атәы далацәажәеит Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Тарас Ҳагба. Самый большой прорыв, который у нас получился, это прямые эфиры, прямые трансляции нашей высшей лиги. Очень много дел. Одна из проблем — это инфраструктура, которая не позволяет нашим детишкам развиваться как футболистами. Это очень большая проблема. То есть, если у нас есть в городе Сухум прекрасный стадион, также есть в Гагре искусственный стадион, остальные все стадионы в разных городах у нас в плохом состоянии, где нужна, конечно же, помощь со стороны государства, со стороны тех людей, которые имеют возможность нам помочь. Ашьацқьа злоу араб хылҵшьҭра аҽыҩқәа рааӡараҿы имҩаԥгаз аихшьаалақәа рыла Урыстәыла арейтинг аҿы аԥшьбатәи аҭыԥ ааникылеит Ахра Ашәба. Павловтәи арейтинг ала иара актәи аҭыԥ аҿы дгылоуп, Краснодар аҩбатәи. Сынтәа Ахра Ашәба иҿқәа 22 тәыла рҿы имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын. Урҭ рахьтә хәынтә актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, 14-нтә аԥхьахәқәа ирыԥсахеит. Иахьа нас Урыстәыла нас, аурыс нас иҳәынҭқарра нас даараӡа аԥсуаа ирацәаҩны нас аспортқәа хкқәа зегьы-зегьы рганахьала нас ақәгыларақәа даараӡа ибзианы иҟан, ақәҿиарақәа бзиақәа рацәаны иаадырԥшит. Нас абокс аганахьалоума, аҽыбӷаҟазара аганахьалоума, ақәԥара аганахьалоума ирацәаҩуп. Абас еиԥш аԥсуаа иахьа иҵегь еиӷьны ҳхы ааҳарԥшып ҳәа абас еиԥш нас зегьы ҳақәгәыӷуеит, усгьы егьыҟалоит. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Милор Шәлымба иҳәеит, ақыҭа акомандақәа даара ишмаҷу иагьхьысҳауп ҳәа. Уи зыхҟьо аҽқәа рааӡараҿы ахарџь маҷымкәа иақәырӡтәуп, уи зегьы ирылшаӡом. Наҟ-наҟ рҭагылазаашьа еиӷьхарц азы адгылара шырҭаху иҳәеит. Иара убас аҽқәа аҳәаа рахыгаразы ауадаҩрақәа шрызцәырҵуа атәы азгәеиҭеит. Иааидкыланы сынтәа аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны аҩнуҵаҟа хәеицлабрак мҩаԥган. Иҳараӡак ҳара Ҳаԥсны ахьӡ ҭызго хаҭалатәи уаа шәоуп, аҽқәа бзиа избо, аҽҟазара бзиа избо, жәытәнатә аахижьҭеи шәхатә харџьала имҩаԥыжәго аусқәа акырӡа иреиҳаӡоу аиздаҭақәа аҟан Аԥсны афлаг шьҭышәххьеит, шәа шәыхьӡ азыҳәан, шәҳәынҭқарра, шәаԥсуара азыҳәан иҟашәҵоит, ахәшьара аҳәынҭқарра аиҳабыра иарҭахьеит, иҵегь иарҭозар акәхап, ҳара абра итәоу ҳахьӡала аҽнак иҭоуп ҳәа шәасҳәоит. Абокси зхы иақәиҭу ақәԥареи рыҟны иҟоуп аихьӡарақәа. Урыстәыла зҽазыҟазҵо, мамзаргьы Аԥсны иҟоу ҳаспортсменцәа ирымоуп алшара, иааиуа ашықәсазы Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала иреиҳау аренақәа рҿы ақәгылара. В декабре был первенство России Бориса Грекова. Это такой важный турнир, выход на Россию. Сформировали сборную. Два человека там присутствовали, это Возба и Кемал Квициния. Ну, Возба два боя выиграл, у него было пять боёв. А в четвертьфинал попал Квициния, он все, и второе место серебро взял. Вот, и исходя из этого, то, что он взял серебро, он попадает в сборную Россию. Это выход на первенство Европы. Вот сейчас вот с января, в феврале где-то начинается сбор, и вот наш мальчик туда попадает, и даст Бог, это будет шанс. Качарава Саир, это тоже очень перспективный наш боксёр, который стал чемпионом России, первенства России. Ҳазҭоу ашықәсазы амҵәышәымпыл азы афедерациа хада ҿыц Ерасҭа Гәмаа далхын. Уи аспорт хкы аганахьала Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы аимадара рыбжьарҵеит. Иааиуа ашықәсазы Аԥснытәи акоманда Урыстәыла иалкаауа аицлабрақәа рҿы иқәгыларатәы азырыӡбхьеит. Официально первый раз наша команда была, значит, представлена в городе Смоленске. Прошёл турнир международный, там были, ну, очень много команд. Вот сейчас мы готовимся в 22-м году. Уже, значит, мы по этому поводу переговорили с нашими партнёрами, друзьями, для того, чтобы уже собрать команду и ещё раз принять участие в этом турнире. 15 лет тому назад, когда Сергей Васильевич возглавлял Федерацию баскетбола, он тогда смог, удалось нашу команду, чтобы она принимала участие в Лиге Юга России. Сейчас этот вопрос решается вместе с Госкомспортом. Я надеюсь, что он будет решён положительно, и наша команда уже потихонечку выйдет на другой уровень. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Мадина Вуԥҳа далацәажәеит аҿартә политика аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәсазы аилак ишымҩаԥнагаз 20 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым акциақәа. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Урыстәыла ауаажәларратә еиҿкаара «Наследие» аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит. Иара убасгьы аҵыхәтәантәи агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргоит ақыҭақәа рҿы, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа ирҭаауеит. Аспорт федерациақәа рнапхгаҩцәа Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа иахь аҳәара ҟарҵеит аҽазыҟаҵарҭатә залқәа русура ахацыркразы. Афедерациа ахадацәа ражәақәа рыла, аспортсменцәа иахәҭоу азыҟаҵарақәа рауам. Аҳауа цқьаҿы еснагь аҽазыҟаҵарақәа ауам, уи иахҟьаны ҳазҭоу ашықәсазы ҳаспортсменцәа рхаладырхәраны иахьыҟаз аицлабрақәа жәпакы аанкылан. Беслан Џьапуа иҳәеит, ҳтәыла аепидемиатә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо иабзоурахоит анаҩстәи ҳусура ҳәа. Аиԥылараҿы иара убасгьы иалацәажәеит аспорт ҭыԥқәеи ашьапылампылтәқәеи аҽазыҟаҵарҭатә залқәеи рзымхара азҵаарагьы. Аспорт аҿиараҿы Аԥсны Ахадара ирылшо ала адгылареи ацхыраареи рырҭалоит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Асида Саӷариа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҷыдоу ахәыҷқәа рзы иҷыдоу аҳамҭа. Ашықәс ҿыц аламҭалазы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҩаԥхьа «Уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа иацҵо, згәабзиара уашәшәыроу афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа рынагӡара рҽазыркит. Уи адагьы ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы афонд аусура аихшьаала ҟанаҵеит. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Есышықәсеиԥш сынтәагьы «Уҵаа, бабадуха» захьӡу акциа иацҵо агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахәыҷқәа аныҳәатә усмҩаԥгатә рзеиҿнакааит. Уажәазы уи рҽаладырхәт 10-ҩык ахәыҷқәа. Дара рырлахҿыхразы ааԥхьара рыман Аҵаа Бабаду Асҭыԥҳаи. Ахәыҷқәа Аҵаа Бабаду иеигәырӷьаны ажәеинраалақәа изеиҭарҳәеит. Здравствуй, Дедушка Мороз! Здравствуй, милая Снегурка! Я очень рада видеть вас. Вы прекрасная, нарядная. Ёлочку я нарядила и к столу я позову, нарядная, красивая. Ой, какая умница. Давай, помогай. Давай. Помогай. Заслужила, давай. Ой, какие тут вкусняшки. Спасибо. Вот. Зегь раҵкьысгьы илахҿыхын «Ашана» зцу акциа «Уҵаа, бабадуха» захьӡу иалагӡаны, аҳамҭақәа рызшахоит Аҵаа Бабаду дхазҵо 60-ҩык инареиҳаны иҟоу афонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа. Ари акциа ашықәс анҵәамҭазы еизнагоит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа ирыцхраар зҭаху агәыҳалалцәа. Аҵыхәтәантәи амза раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ҳара ҳалагеит ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа аинтернет аҟны аҭагалара. Аминуҭқәак ирҭагӡаны агәаҳәара змаз ауаа аҭак ҳарҭон. Насгьы аҳамҭақәа ҳзааргон ҳара ҳгәыҳалалратә фонд ахьыҟоу аофис аҟны, мамзаргьы дара ирымоуп алшара рхала ахәыҷы инапы аркра изаархәоз аҳамҭа. Ари акциа еизнагоит, еиднакылоит агәыҳалалцәа даараӡа ирацәаны. Дара ирылшоит ахәыҷқәа анашана рызнагара, рыргәырӷьара. Ари акциа ахыркәшарала ҳара еилаҳкаауеит адунеи аҿы, иара ҳара ҳАԥсны аҩныҵҟагьы даараӡа ишырацәоу ахәыҷқәа ирыцхраар зҭаху, иҳадгылоу, ацхыраара ҟазҵо. Ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы ҳамҭак аҳасабала афотоҭыхҩы Ельза Ҷанԥҳа хәыда-ԥсада фотосахьақәа рызҭылхит. 4 года в Сухуме осуществляется проект, который мой личный проект. И я снимаю детей с инвалидностью, с некоторыми проблемами. В этом году я заявила желание, так как мы общаемся с девочками из Ашаны, с Киараза, объединить этот проект. И сегодняшний итоговый выпуск Ашаны я снимаю от себя тоже деток, которые придут сюда. Чуть позже придут керазовские детки, их тоже мы бесплатно снимем. А ещё чуть позже придут те, которых я снимаю уже 4 года. Это дети, которые проходят курс реабилитации у Виолетты Гагулия. Вот. И ежегодно фотосет бесплатный. Называется проект «Один день волшебства» для таких деток. Иара убас есышықәсеиԥш сынтәагьы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ашықәс иалагӡаны имҩаԥнагаз аусқәа реихшьаала ҟанаҵеит. Ашықәс иалагӡаны 50-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. Урҭ ихысит 72 амедицинатә курс, ацхыраагӡа роуеит. Ацхыраара роуан иара убас Аԥсны аҩныҵҟагьы, уи анҭыҵгьы. Иаҳҳәап, Урыстәыла иҟоу ахәышәтәырҭақәа рҟны, насгьы Ермантәыла. Ахәыҷқәа ирыҭаз ацхыраара иабзоураны ргәабзиара еиӷьтәхеит. Иара убас ашықәс иалагӡаны афонд имҩаԥнагон еиуеиԥшым акциақәа, агәыҳалалратә акциақәа. Урҭ зегьы хықәкыс ирымаз згәабзиара уашәшәыроу афонд ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара ауп. Убарҭ ашықәс инҭагӡаны акциақәа имҩаԥгаз рызегьы ирыбзоураны, агәыҳалалцәа иаарышьҭуаз аԥарақәа рызегьы еизганы, сынтәа афонд ацхыраара аиуит 11 миллион иреиҳаны аԥара. Убарҭ еизгақәаз рызегьы рыбзоурала ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. 2021-тәи ашықәс даараӡа иуадаҩын адунеи зегьы азы. Ус шакәызгьы, агәыҳалалратә фонд Ашана аусура аанкыламызт, дара ацхыраара зырҭаз ахәыҷқәа маҷҩым. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ассир ҳамҭас, ԥхынҷкәын 27 рзы имҩаԥысит агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаарақәеи арази амобил еимадарақәа афонд еицымҩаԥырго есышықәсатәи акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәа фҭаацәарак ацхыраара рырҭоит, ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа инхо Кристина Енглас хҩык ахәыҷқәа лааӡоит, руаӡәык ДЦП ачымазара имоуп. Аԥҳәыс илҳәоит, ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳамҭас илырҭаз амаҭәа-ӡәӡәага амашьына лхәыҷы ихылаԥшраан акыр ишыцхыраагӡахо. У меня ДЦП ребёнок, он всё всегда под себя делает. А без машинки, зимой тем более, это всё вручную. Мы очень довольны, очень вам благодарны, что вы помогли нам вот насчёт машинки. Амаҭәа-ӡәӡәага амашьына рырҭеит иара убас Кәтол ақыҭаҿы инхо быжьҩык ахшара змоу Лагинӡиаа рҭаацәара. Аԥшәмаԥҳәыс Диана Шьанаа Лагинӡиа илҳәоит, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аӡәӡәага амашьына ада ишыуадаҩу. Иҳамаӡамызт, ҳаиҵанархон, напыла ҳаӡәӡәо. Иҳаман, аха ибжьыс нас авозможность ҳамаӡам. Егьыс, это ацхыраара ҳазҭаз зегьы иҭоуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы шәгәы шаҭаху шәаԥылала. Очамчыра инхо Лариса Лежава ҩыџьа ахәыҷқәа лааӡоит, аҷкәын игәабзиара ԥсыҽуп, ари аҭаацәараҿгьы амаҭәа-ӡәӡәага амашьыназы апроблемақәа рыман. У меня не было, я вон лоханкой стирала. Мальчик у меня под себя ходит. Вот, и мне, конечно, необходима была эта машинка. Спасибо большое всем. Огромная благодарность. С наступающим вас Новым годом! Дай Бог, чтобы в ваших семьях, в вашем доме было всегда самое главное здоровье, тепло, доброта, дай Бог. Ашықәс ҿыц аламҭалаз имҩаԥысуа акциа «Ассир ҳамҭас» агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьарази амобилтә еилахәыра Аҟәафони еицымҩаԥырго зымҽхак ҭбаау акциақәа ируакуп. Аҟәафони ҳареи аимадара дуӡӡа ҳабжьоуп. Ашықәс ҿыц дуӡӡа, аныҳәа дуӡӡа иҟоу Аԥсны имҩаԥаҳгоз есышықәса «Ассир ҳамҭас» иахьӡу иахьала иҳармаҷит, избанзар, иахьа иҟоу ачымазара нахырҟьаны. Ҳәарада, ахәыҷқәа рзыҳәан ари аныҳәа дуӡӡа ҳара иҳаркырц ҳҭахӡам, ҳәарада, иҳармаҷыз ала, ихадоу ҳәа иҳаԥхьаӡаз Аҟәафони ҳареи иаҳзаарышьҭуа абри аԥарала фҩык аҭаацәара амаҭәа-ӡәӡәага рыла еиқәҳаршәарц ҳгәы иҭаҳкит. 2015 шықәсеи аахыс Кьарази ҳареи еиуеиԥшым социалтә проектқәа мҩаԥаҳгоит. Абри нас ихадоу акциоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҵыԥх ҳара нас иаҳхәеит, ирзаҳгеит нас аҭаацәарақәа рахь еиуеиԥшым арԥхагақәа, нас сынтәа ҳазхәыцын ҳара, дара ирыгыз, ирыбзоугьы нас ирыгыз еилаҳкааит, сынтәа ҳара иҳаӡбит аӡәӡәагатә машьынақәа рзаҳгарц. Ари акциа азыҳәан аилазаара Аҟәафон иазоунажьит 100 000 мааҭ. Абзазараҿы акыр ихадоу амаҭәа-ӡәӡәага амашьынақәа рнаҩсгьы Кьарази Аҟәафони рхаҭарнакцәа ахәыҷқәа рзы ахаамыхаақәа уҳәа аҳамҭақәа рызнаргон. Абас ала, «Ассир ҳамҭас» аиҿкааҩцәа дырҩегь аҭаацәарақәа аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥҵара иацхрааит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.